Rómverjabréfið 11, vers 22. Romans 11, chapter 11, verse 22. Sjá því gæsku Guðs og strángleika. Strángleika við þá sem fallnir eru, en gæsku Guðs við þig ef þú stendur stöðugur í gæskunni. Þannig að við erum að tala Consider therefore the kindness and sternness of God, sternness to those who fail, but kindness to you, provided that you continue in his kindness. Við vorum að tala ótta Guðs. We were talking about the fear of God. Að óttast Guð. To fear God. Og við tölum síðasta þriðjudag út frá gamla sáttmálanum, hver Guð var í gamla sáttmála. Last Tuesday we talked about who God is in the Old Testament. Og við ætlum aðeins að koma inn í Nýja testamenti núna. And we're going to touch down in the New Testament. Að vísu eru nokkrar ritningar hérna áfram úr gamla testamentinu. There are still a few scriptures from the Old Testament. En mig langar að byrja hérna í Hebreabréfinu. But I would like to start in Hebrews. Talandi Jesum Krist. Talking about Jesus Christ. Hebreabréfið 5:7. It's Hebrews chapter 5. Á jarðvistadögum sínum bar hann fram með sárum kveinstöfum og tárafullum bænir og auðmjúk andvörp fyrir þann sem megnaði að frelsa hann frá dauða og fékk bænheyrslu vegna guðhræðslur sinnar. Hebreabréfið 5:7. Hebrews 5:7. During the days of Jesus' life on earth, he offered up prayers and petition with loud cries and tears to the one who could save him from death, and he was heard because of his reverent submission. Tókuð eftir því, þetta Jesús Kristur. Did you notice that this is Jesus Christ? Hann óttaðist föðurinn. He feared the Father. Þannig að hann kom fram af virðingu og lotningu við föðurinn. So he came with reverence and submission before his Father. Þannig ég held að við ættum að gera það líka. And I believe we should do that as well. Og mér langar að kannski að gefa okkur hérna nokkra ritningarstaði úr Nýja testamentinu. A few more scriptures from the New Testament. Að Páll hann segir í 1. Korintubréfi Paul says in 1 Corinthians 4:4 verse 4. 1 Corinthians chapter 4 verse 4. Og þar segir hann: Ég mér ekki neins ills meðvitandi, en með því ég þó ekki sýknaður. Drottinn sá sem dæmir mig. My conscience is clear, but that does not make me innocent. It is the Lord who judges me. Filippíbréfið 2:13. Philippians 2:13. Philippians 2:13. Og tókuð eftir að Páll sagði að samviska sín væri hrein. Did you notice that Paul said that his conscience was clear? En hann sagði samt að það væri Guð sem myndi dæma hann. But he also said that it would be God who would judge him. Ef ég má vitna í Gamla testamenti Jesaja. If I can quote the Old Testament and Ég veit ekki hvernig Jesaja leið þegar hann sá drottinn, en hann var spámaður drottins. I don't know how Isaiah felt when he saw the Lord. He was a prophet. En þegar hann sá hann, but when he saw him, þá sá hann skyndilega eitthvað í sínu lífi sem hann hafði ekki séð áður. Then all of a sudden he saw something in his own life he hadn't noticed before. Maður með óhreina varir. I am a man with unclean lips, he said. Ef við lesum síðan Filippíbréfið, if we read in Philippians, og við erum að tala týndan þátt, ef við má segja svo. Talking about a lost chapter here. Það ótti Guðs, virðingin fyrir Guði. It's the fear of the Lord. Hér segir í 12. versinu, annar kafli Filippíbréfsins, Philippians 2:12. Þess vegna mínir elskuðu þér sem ætíð hafi verið hlýðnir. Therefore, my dear friends, as you have always obeyed. Þegar við ætíð verið hlýðnir. You have always obeyed. Vinni nú að sáluhjálpið þar með ugg og ótta. Continue to work on your salvation with fear and trembling.
takk eftir, hann að tala hérna til manna sem ætti hafa verið hlýðnir. He is speaking to people who always have obeyed, Hann segir að þeir þurfa að óttast Drottin and he's telling them that they need to fear the Lord og vinna að sáluhjálp sinni með ugg og ótta. and work on their salvation with fear and trembling. Pétursbréfið 1:17, fyrra Pétursbréfið 1:17. 1 Peter 1:17. Þar segir: Fyrst þér ákallið hann sem föður dæmir án manngreinar álits eftir verkum hvers og eins, þá gangi fram í Guðs ótta útlegðartíma yðar. 1 Peter 1:17. Since you call on a Father who judges each man's work impartially, live your lives as strangers here in reverent fear. Það líka önnur ritning sem segir There's another scripture that says að sér hver sá sem ákall nefnir nafn Drottins, that whosoever names the name of the Lord, hann á að halda sér frá ranglæti. he should stay away from wrongdoings. Ef hann vill lifa í ranglæti, If he wants to lifa í ranglæti, live in unrighteousness, þá ætti hann ekki að vera nefna nafn Drottins. then he should not be naming the name of the Lord, mentioning the name of the Lord. Þannig að Drottin vill ekki láta kenna nafn sitt við ranglæti. The Lord does not want his name to be anywhere near unrighteousness. Þess vegna ættum við að sýna Drottni þá virðingu sem honum hæfir. That's why we need to show the Lord the reverence that he deserves. Þannig að þetta það sem að Nýja testamenti segir, And this is what the New Testament says. og það líka hérna ein ritning í Rómverja bréfinu, Another scripture in Romans 14, chapter 14. þar segir að sérhver okkar Romans 12, chapter 14 verse 12. þá segir að sérhver af oss skal lúka Guði reikning fyrir sjálfan sig. So then each of us will give an account of himself to God. Romans 14:12. Og nú kannski myndi einhver spyrja Kristinn, And now someone would ask, Kristin, veist ekki hver þú ert í Kristi? do you not know who you are in Christ? Páll að tala til þeirra sem í Kristi. Paul is speaking to those who are in Christ. Hann að kenna þeim And he's teaching them hvernig þeir eiga að ganga fram how í they should Kristi. walk forth in Christ. Og hann segir okkur líka hvernig Kristur gekk á jörðinni. He also tells us how Christ walked here on earth. Kristur, hann fekk ekki bænheyslu vegna ofurtrúar sinnar, Christ did not get prayer answers because of his super faith, heldur vegna Guð hræðslu sinnar, segir ritningin. but because of his fear of God, says the scripture. Amen. Og þetta hlutur kannski þegar við erum að hugsa, þegar við sem sagt tölum gæsku Guðs og strangleika. And when we talk about the kindness of God and his strictness, að þá þetta hlutur sem margir eiga erfitt með að skilja. then this is difficult for some to understand. Og mér langar að sýna ykkur mann sem heitir Móse, I would like to show you a man called Moses, hvað hann var nálægur Guði. how close he was to God. 4. Mósebók 12, 6-8. Numbers 12, vers 6-8. 12, 6-8. Og hér það Guð sjálfur sem hefur stigið niður í skýstólpanum, ef ég les frá versi 5, og hann nemur staðar í tjaldýrunum og hann kallar á Aron og Miriam og þau gengur bæði fram, og í versi 6 þá lesum við, og hann sagði, heyrið ormín, þegar spámaður meðalíðar, þá birtist í honum í sýn eða tala við hann í draumi.
Ekki því þannig farið þjón minn Móse. Honum trúað fyrir öllu í húsi mínu. Ég tala við hann munni til munns, berlega og eigi ráðgátum og hann sér mynd drottins. The Lord had come down and he is speaking to Aaron and Miriam here. And he said, listen to my words. When a prophet of the Lord is among you, I reveal myself to him in visions. I speak to him in dreams. But this is not true of my servant Moses. He is faithful in all my house. With him I speak face to face, clearly, and not in riddles. He sees the form of the Lord. Þannig Móse, hann var nær Guði heldur en allir aðrir spámenn. So Moses was closer to God than any other prophet. Og maður hefði haldið að Guð myndi kannski sýna honum svona smá, eða hann væri svona svolítið innundir hjá Guði. And you would have thought that Moses was a little closer to God than others. Og hann hefði kannski svona aðeins meiri and he had a little more favor there. Já, meiri náð heldur en aðrir. A little favor there more than others. But þegar kom að því sem Guð hafði talað, when it came to what God had already spoken, að þá var því ekki breytt. Then that was not changed. Jafnvel þó að Móse ætti hlut. Even if it was concerning Moses. Og það gildir fyrir okkur líka. And that goes for us as well. Og ég ætla að sýna ykkur það hérna. I want to show it to you here. Í 5. Mósebók 3. In Deuteronomy chapter 3. 23. 3:23. Deuteronomy 3:23. Guð var búinn að lofa Móse og Ísraelsmönnum að fá að fara inn í Kanaanland. God had promised Moses and the Israelites to go into the land of Canaan. En svo gerðist svolítið. Then something happened. Móse hann óhlýðnaðist Guði. Moses disobeyed God. Og það sem gerist í framhaldi af því, and what happens because of that, að Móse fær ekki að fara inn í Kanaanland. Is that Moses is not allowed to go into the land of Canaan. Guð hafnaði honum ekki. God didn't reject him. En hann bara fékk ekki að fara inn í fyrirheitna landi vegna óhlýðni. He was not allowed to enter the promised land because of his he didn't obey. Og í versi 23, and verse 23, þá Móse að biðja. Deuteronomy 3:23, Moses is praying. Þá segir hann, þá baði ég drottin líknar og sagði, at that time I pleaded with the Lord. Ó drottin Guð. Verse 24, O sovereign Lord. Þú hefur nú þegar sýnt þjóni þínu hve mikill þú ert og hver sterk hönd þín er. You've begun to show your servant your greatness and how strong your hand. Því að hver sá Guð á himni eða jörðu sem ger önnur eins verk og þú og jafn mikil máttarverk. For what God is there in heaven or on earth who can do the deeds and mighty works you do? Æ, leið mér að fara yfir og sjá landi góða. Oh, let me go over and see the good land beyond. Gerðu það Guð. Beyond Jordan. Please, God. Sem hinum megin Jórdanar. On the other side, beyond of Jordan. Þetta fagra fjalllendi og Líbanon. That fine hill country in Lebanon. En drottin reiddist mér í þar vegna. But because of you, the Lord was angry with me. Og bænheyrði mig ekki. And would not listen to me. Og drottin sagði við mig. And the Lord said, nóg það. That is enough. Tala eigi meira þetta mál við mig. Do not speak to me anymore about this matter. Far þú upp á Piskatind og horf þú í vestur, norður, suður og austur og lít það með augum þínum. Go up to the top of the Pisgah and look west, north, south and east. Look at the land with your own eyes. Hann fekk að sjá það. Since you're not going to cross this Jordan. En þú munt ekki komast yfir hana Jórdan. So he allowed him to see it from distance. En skipa þú Jósúa foringja og tel hug í hann. But commission Joshua and encourage and strengthen him. Og gjör hann öruggan.
and strengthen him. Sjáðu, Mósi hérna ennþá að þjóna Guði, Moses is still serving the Lord here, en það voru ákveðnir hlutir sem að Guð bara vildi ekki bakka með. but there were certain things that God was not willing to back up Og with. það þetta sem fólk á svo erfitt með að skilja eðli Guðs. And it's so difficult for many people to understand the nature of God. Og mér langar að sýna ykkur eina hlið á eðli Guðs í 4. Mósebók 23:19 The nature of God sem kemur inn á þetta sem ég að tala comes in on what I was talking about. It's in Numbers 4. Mósebók 23:19 Numbers 23:19. Þar segir 23:19. Guð ekki maður að hann ljúgi, God is not a man that he should lie, né sonur manns að hann sjá sig hönd. nor a son of man that he should change his mind. Skildi hann segja nokkuð og gjöra það eigi? Does he speak and then not act? Tala nokkuð og efna það eigi? Does he promise and not fulfill? Og það einmitt þetta að Guð, hann breytist ekki. And this is what it's all about. God does not change. Og það sem að Guð, hann trúr sínu orði. God is faithful to his words. Og jafnvel þegar þú ert ótrúr, And even if you are unfaithful, að þá hann trúr. then he is still faithful. Ég þakkláttur fyrir það. And I'm so grateful for Hann that. sleppur ekki að mér He hendinni. doesn't let me go. Hann sleppti ekki hendina Móse þegar hann óhlýnaðist. He didn't take his hand away from Moses when he disobeyed. En það voru ákveðnir hluti sem Móse misti af. But there were certain things that Moses missed out on. Og það líka ákveðnir hluti sem við getum mist af. There are also certain things that we can miss out on. En það ekki þar með sagt að Guð sleppi hendinni af But okkur. that doesn't mean that he takes his hands from us. Hann elskar He okkur. loves us, En hann trúr sínu orði. but he's faithful to his word. Og hann breytir ekki sínu orði And he doesn't change his word vegna þess að þú bregst. because you fail. Og ég veit ekki hvort þið heyrðu það sem hann Franklin Graham sagði á Hátíð vonar. I don't know if you heard what Franklin Graham said. En hann var einmitt að tala þetta eðli Guðs. He was talking about the nature of God. Hann sagði að standard Guðs hinn sami í dag og hann var fyrir 1000 árum. He said the standard of God is the same today as it was 1,000 years ago. Og hann hinn mun verða hinn sami eftir 1.000.000 ár. And it will still be the same after 1,000,000 years. Það svo margir sem vilja segja okkur að Guð, So many want to tell us that God, hann breytist með tíðarandan. he will change and get modern with time. Guð breytist ekki. God does not change. Hann breytist bara ekki. He does not change. Og það þetta sem fólk á svo erfitt með að skilja, And that's so difficult for people to understand. að, og þess vegna kallar það okkur sem sagt öfgafullt bókstafstrúar fólk. That's why they call us, what do they call us? Fanatics. Af því að við segjum að Religious fanatics. Guð sé hinn sami og hann var. Because we say that God is the same as he was. Og það merkilega And the strange thing is, að þó svo að við lifum í allt öðrum heimi í dag, But even if- tæknivæddum, we live in a totally different world today with all the technology. að þá höfum við ennþá tæknivædda lígara Then we still have technical liars og tæknivædda þjófa. and technical thieves. Þekkingin, The knowledge hún virðist ekki hreinsa syndugt eðli mannsins. is unable to cleanse the sinful nature of man. Heldur virðist að vera öfugt að syndugt eðli mannsins No, it's the opposite. The sinful nature of man notar þekkinguna uses technology til þess að í raun og vera að fá sínum gindum fullnægt. to fulfill their own wants and needs. Og það þess vegna sem að í raun og veru Guð, hann vill að við berum virðingu fyrir honum That's why God wants us to respect him og að við sjáum hver hann and that we see who he is. Amen. Amen. Og við myndumst á það að Guð væri eyðandi eldur And we did mention that God was a consuming fire. og mörgum finnst þetta alveg skelfilegt hvaða Guð ert að predika. Many people think this is terrible. Which God are you preaching? En Biblían lýsir dýrð Guðs sem svo ógulegri But the Bible describes the glory of God as so magnificent að við getum ekki komið þar inn
and terrifying that we cannot enter in og there haldi lífi. and stay alive. Það aðeins fyrir Jesúm Krist. It's only by Jesus Christ. Við getum aðeins komið fram fyrir Guð í honum. We can only come before God in Him. Og í 3. Mósebók þar er talað eld. In Leviticus, let's talk about fire. Langar aðeins að sýna ykkur að með það var Aron eða synir Arons. It was about fire, the sons of Aaron. Þeir komu með eld fram fyrir drottin. They brought fire before the Lord. Þetta er í 3. Mósebók 10. Leviticus chapter 10. Vers 1, Nadab og Verse Abihu 1. 10:1. Nadab og Abihu synir Arons tóku hvor sína eldpönnu og létu eld í þær og lögðu reykjelsi ofan á og báru fram fyrir drottin óvíðan eld sem hann eigi hafði boðið þeim. Gekk þá eldur út frá drottni og eyddi þeim og þeir dóu frammi fyrir drottni. Leviticus chapter 10, verse 1 and 2. Aaron's son, Nadab and Abihu, took their censers, put fire in them, and added incense. And they offered unauthorized fire before the Lord, contrary to his command. So a fire came out from the presence of the Lord and consumed them, and they died before the Lord. Sjáðu til, þeir áttu, þetta var þeirra þjónustu að taka eldpönnurnar. This was their job, to take the censers. En þeir áttu að taka eld frá altarinn. But they were supposed to take the fire from the altar. Það var eini eldurinn sem þeim áttu taka. That was the only fire they were allowed to take. Þeir komu með annan eld hér. They brought a different fire. Og það máttu þeir ekki. And they were not allowed to do that. En ef við lesum áfram, okkur finnst kannski Guð vera ægilega harður og vondur. If we read on, we think that God is really, really strict and evil. Að þeir deyja. Because they die. En ég get líka sagt við þig. But I can also tell you. Ef að þú tekur beran vír. That if you take a electrical wire without the rubber around it. Og stingur honum hérna inn í innstunguna. And you plug it into the what a faucet, nei. Inn í into the wall. Og sem setur svo hina höndin á ofnin. And then you place your other hand on the radiator. Að þá eru mikla líkur á að þú deyr. It's very likely that you will die. You might live. Og ef þú vilt prófa, and if you'd like to try, þó ég sé búin að segja þér það, af því það er svo spennandi, even if I told you, because it's so exciting, að þá get ég ekki lofa þér að þú muni lifa. then I cannot promise you that you will live. En ef við lesum hér áfram, þá sagði Móse við Aron, and if we read on, Moses said to Aaron, nú er það framkomið sem drottin sagði, this is what the Lord spoke when he said, nú er það framkomið sem drottin sagði. Now this is what the Lord had already spoken. Guð var búin að aðvara þá. God had already warned Guð them. var búin að segja þeim hvað þeir mættu og mættu ekki. God had told them what they were allowed to do and what not. Þeir óttuðust Guð ekki nóg. But they didn't fear the Lord enough. Þeir báru ekki virðingu fyrir orði Guðs. They didn't respect his word. Þannig að þeir gengu beint út í opinn dauðan. So they walked right into the death. Heilaleik minn vil ég sýna á þeim sem nálægjast mig og birta dýr mína frammi fyrir öllum lýð. Among those who approach me, I will show myself holy, and in the sight of all people, I will be honored. Ok, nú segja flestir já, en þetta er gamla testamenti Kristín. Many people will say, yeah, but this is the Old Testament. Við erum undir náðinni. We are under the grace. Við erum undir blóðinu. We're under the blood. Það er alveg rétt, við erum undir náðinu og við erum undir blóðinu. That's true, we're under the blood and under the grace. Og það er ekkert sem getur, enginn sem getur slitið okkur úr hendi föðurins. And there's nothing that can pluck us out of the Father's hand. Og Guð, hann fyrirgefur okkur aftur og aftur og aftur og aftur. And God forgives us again and again and again. Og hann er alltaf að hugsa að leiða okkur réttan veg. And he's continually thinking about leading us the correct way. Og það segir að á jörðinu eru svona eilífir armar. And it says that on earth there are eternal arms. Þar sem hann vil halda utanum okkur. Where he wants to embrace us. Af því hann elskar okkur svo mikið. Because he loves us that much.
En mér langar samt að lesa fyrir ykkur hérna smásögu úr postulasögunni. I would like to read a small story from the book of Acts. Frá 5. kafla og versi 1. Acts 5, chapter 5, verse 1. Maður nokkur Ananías að nafni seldi ásamt Saffíru konu sinni eign og dró undan að verðinu með vitund konu sinnar en kom með nokkuð af því og lagði fyrir fætur postulana. En Pétur mælti Ananías, hví fyllti Satan hjarta þitt svo þú laugst að heilögum anda og dróst undan að verði lands þíns? Var landið ekki þitt meðan þú áttir það og var ekki andurinn þess á þínu valdi? Hvernig gafstu látið þér hugkvæma slíkt tiltæki? Ekki hefur þú logið að mönnum heldur Guði. Þegar Ananías heyrði þetta féll hann niður, gaf upp öndina með miklum ótta sló á alla þá sem heyrðu. En ungu mennirnir stóðu upp, bjuggu hann, báru hann út og jörðuðu. Að liðnum svo sem 3 stundum kom kona hans inn og vissi ekki hvað við hafði borið, þá spurði Pétur hana, seg mér, seldu þið jörðina fyrir þetta verð? En hún svaraði já fyrir þetta verð. Pétur mælti þá við hana, hvernig gátu þið orðið samþykk að freista anda drottins? Þú heyrir við dyrnar fótatak þeirra sem greftruðu mann þinn, þeir munu bera þig út. Jafnskjótt féll hún niður við fætur hans og gaf upp öndina. Ungu mennirnir komu inn, fundu hana dauða, báru hana út og jörðuðu hjá manni hennar. Miklum ótta sló á allan söfnuðin og alla sem heyrðu þetta. Acts 5, starting with verse 1. Now a man named Ananias, together with his wife Sapphira, also sold a piece of property. With his wife's full knowledge, he kept back a part of the money for himself, but brought the rest to put at the apostles' feet. Then Peter said, Ananias, how is it that Satan so filled your heart that you have lied to the Holy Spirit and you have kept for yourself some of the money received for the land? Didn't it belong to you before you sold it? And after it was sold, wasn't the money at your disposal? What made you think of doing such a thing? You have not lied to men, but to God. So Ananias heard this, and he fell down dead. And a great fear seized all who heard what had happened. The young man came forward and wrapped his body and carried him out to bury him. About 3 hours later, his wife came in, not knowing what had happened. Peter asked her, tell me, is this the price that Ananias got for the land? Yes, she said, that is the price. Peter said to her, how could you agree to test the Spirit of the Lord? Look, the feet of the man who buried your husband are at the door, and they will carry you out also. At that moment she fell down at his feet and died. Then the young man came and finding her and carried her out and buried her beside her husband. And a great fear seized the whole church and all who heard about these events. Þessi atburður, hann gerist á tíma náðarinnar. This happened in the time of grace. Og við verðum að álykta að þau hafi verið hluti af hinum trúðu. And we have to believe that they were part of the believers. Að þau, og ég spurði mig þegar ég las þetta, voru þau réttlætt? I was asking myself when I was reading this, were they righteous? Voru þau undir blóðunu eins og við segjum? Were they under the blood like we say? Já. Yes, they were. En samt But yet, kemur dómur Guðs. the judge of God came. Og Biblían segir í 1. Pétursbréfi 4:17 And the Bible says in 1 Peter að 4:17 dómurinn hann byrjar á húsi Guðs. that the judgment will start on the house of God. Og þú segir kannski, já, en ekki Jesús frelsarinn? You may say, well, isn't Jesus the Savior? Segir ekki Jóhannesar Guðspjallinu að þeir sem trúa á Krist, þeir kom ekki til dómsins? Doesn't it say in the Gospel of John that those who believe in Christ will not be judged? Jú, Yes. en það segir líka í Korintubréfunum að öllum oss ber að birtast fyrir dómstóli Krists. But it also says in Corinthians that all of us have to come before the judgment of Christ. Þannig á sama hátt á Móses So in the same matter as Moses, að hann sem sagt Guð tók hann til sín God took him to himself, á sama hátt þó svo að við ekki glötumst and even if we do not perish,
að þá þurfum við öll að lúka Guði reikning fyrir líf okkar eins og ég las í upphafi. We all have to Rómverjabréfinu 14. We all have to stand before the judgment seat of God and Lúka Guði reikning fyrir líf okkar. Það var Rómverjabréfi 14:12. how do you say that in English? Romans 14:12. Já. Okay. We all have to stand before God and Já. yeah, Það er give það. account of himself to God. Þannig að ef við ætlum að fylgja Guði, So if we are going to if we want to follow God, að þá er bara einn lykill then there's only one key, og það er auðmýkt and that's to be humble. og það er að skjálfa fyrir orði hans And eins og tremble. Jesaja segir. Tremble before his word, like Isaiah says. Það er viska. That is Það er upphaf viskunar að óttast drottin. that is wisdom. Og það er ekkert sem drottin hata meira Nothing that God hates more heldur en hræstni og dramb. than hypocritism. No. Já, Hypocritism og pride. and pride. Þannig að ég trúi því að þetta sé allt ritningar sem við þurfum að íhuga I believe these are all scriptures we need to think about og sem sagt taka inn í hjart okkar and take into our heart, að þó svo að við séum undir hinum nýja sáttmála undir blóðinu, so that even if we are under the new covenant, under the blood, að þá ber okkur að óttast og virða drottin We og are- hans orð. we are to fear the Lord and his word. Við höfum ekki neina undan þá, There's no, exception. there are no exceptions. En að lokum, þá er eitt vers hérna í Sálmi 34, vers 23, Finally, in Psalm 24, verse og þar sjáum við gæsku Guðs, verse 23, síðasta versið, 34. oh, 34. Psalm 34. Þar segir drottin frelsa líf þjóna sinna. Enginn sá leitar hælis hjá honum mun sekur dæmdur. Drottin frelsa líf þjóna sinna, enginn sá hælis leitar hjá honum mun sekur dæmdur. The Lord redeems his servants, no one will be condemned who takes refuge in him. Þannig að drottin, hann gæska Guðs sterkari, trúi ég, heldur en strángleiki hans. So the kindness of God, I believe, is much stronger than his strictness. Vegna þess að drottin frelsaði líf Móse, Because God saved the life of Moses, en Móse fékk kannski ekki alveg það sem hann óskaði eftir, but Moses didn't get maybe what he had af því expected. að Guð trúr sínu orði. Because God is faithful to his word. Og það sem að mér langaði að koma til skila, And that's what I wanted to get through to you, að Guð, hann alltaf trúr sínu orði. that God is always faithful to his word. Og ef við sem sagt, brjótum hvað ég segja boð hans, And if we break his commandments, að þá munum við einfallega uppskera eins og við sáum, then we will harvest as we have sown, jafnvel þó svo að drottin frelsi líf okkar af því hann elskar okkur. even if God saves our lives because he loves us. Amen. Amen. Hann elskar okkur og hans He loves þjónusta að frelsa líf þjóna sinna. And his is to save the lives of his servants. En ef við vitum hver hann And if we know who he is, þá gerum við eins og Jesú. then we do like Jesus. Við komum fram We með come ótta before og him auðmýkt fram fyrir Guð föðurinn. with fear and humbleness. Og Guð á þetta allt saman. Everything belongs to God. Og þegar við sjáum það í því ljósi, And when we look at it in that light, hann bjóði þetta allt til. he made everything. Hann skapaði okkur. He created us. Hann gaf okkur allt í raun og veru sem við þurfum til að lifa. He gave us everything we need to live. Það tilheyrir allt honum. Everything belongs to him. Og
hann í raun og veru kunngjörði endalokin í upphafi. And he actually foretold the end in the beginning. Amen. Amen. Þannig að við vitum í raun og veru að það kemur að því að hann tekur völdin. So we know that the time will come when he takes over, he takes charge. Amen. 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 Drottin, við bara þökkum fyrir þitt orð. Thank you, Father, we thank you for your word. Þakka þér fyrir leiðbeiningun í þínu orði Thank you for your guidance in your word. og þakka þér fyrir að þú sýnir okkur hver þú ert í þínu orði. And thank you that you show us who you are in your word. Og ég byrði drottin minn að þessi orð And I ask you, my Lord, that these words, að þau mættu ganga út inn í þína kirkju. that they will go forth in your church. Að við komum aftur á þann stað að við berum virðingu og veitum þér lotningu. That we return to the place where we respect you and show you honor and what you deserve. Amen. Amen.